gar-asen. Ini-asen nekkni d Ɛmer Bulifa, d Mulud At Mɛemmer, d Ɛmer Neggadi, d Muḥend Aɛrab Ubusɛud. Ini-asen nekkni d leqraya, d tamusni, d tira, d timawit. Ini-asen nekkni d 1847, d 1854, d 1857, d 1871. Nekkni d Iceqqiq n 1949, d amezwaru n nuvember n 1954, d iswiren n Ṣṣumam n 56, d timunent n 62, nekkni d imeɣrasen n 63. Ini-asen, ini-asen nekkni d arrac n 80, taɛecret taberkant, tafsut taberkant, d anebdu berriken. Ini-asen nekkni d lɣerba ay uzi iɣriben. Ini-asen nekkni d ccna, d Sliman Ɛazem, d Lḥesnawi, d Lwennas, d Lewnis, d wiyaḍ. Ini-asen nekkni d tawacult yettaẓen ar zdat, ɣas akken ruḥen-aɣ yergazen ur nuklal, yal wa isem-is s zzux i t-id-nbedder ass-a. Ini-asen nekkni d akal, d tizemrin, d tineqlin, d tiselnin, d tibelḍin, neḥrez akk ayen nesɛa d ayla. Ini-asen nekkni d amezruy neḥka-t-id ass-a, nekkni d aẓar d talsa, deg laṣel ur nebri ara, nettleqqim-it deg tsuta i tsuta. Win yettun mazal later d anagi, iruḥ ad inadi, ad iɣer neɣ ad isteqsi. Newwi-t-id d awal yewzen, nezder deg telqey umezruy, idurar, sswaḥel d isaffen, s tidet kan i neṭqen, nekkni nuɣ-d abrid-nsen, seg tillas ɣer tafat. A tarwa n Tmazɣa, newwi-t-id kan d awal yewzen. Entendront. Un jour, les arbres en seront témoins, la terre entière nous dira : Montre-nous ton visage, liberté. Un jour, les hommes et les femmes, réunis comme ces montagnes, prendront la parole pour dire le feu qui les dévore. Montre-nous ton visage, liberté. Yiwen wass, ad s-iluɣ usigna.